Bonjour à tous, j'espère que vous passez un excellent dimanche. Il fait beau, le soleil est de retour et c'est notre rendez-vous quotidien pour la lecture du jour. Donc aujourd'hui, pas de poème, puisqu'il n'y a pas que des poèmes à l'intérieur de ce recueil, et je vous fais part, donc il y a une partie photo comme je l'avais dit, hein, qui sont mes photos. Et là aujourd'hui, je vais vous faire la lecture d'un petit texte qui s'intitule Petit cri d'amour. Voilà, donc ce n'est pas un poème, pas vraiment non plus de la prose en fait, hein, c'est juste une réflexion. On ne tombe pas amoureux d'un sexe, d'un âge, d'un corps ou d'une couleur de peau. On tombe en amour pour un être, une âme, une entité, un tout. Mais cela dépasse les esprits trop petits, trop étroits. Endormis, endoctrinés par leur paradigme, ces mêmes personnes qui citent le Petit Prince sans en comprendre le sens, les images ou les métaphores. On ne voit bien qu'avec le cœur. La vraie beauté est invisible pour les yeux. Encore faut-il en avoir un. La spiritualité est une vertu qui ne s'accorde pas avec le racisme, le sexisme, l'homophobie ou toutes sortes de ségrégations. Une âme n'a pas d'âge, pas de sexe, pas de couleur. Elle a tous les âges et toutes les couleurs, tous les parfums qu'on veut bien lui donner. Vouloir à tout prix juger un couple ou une entité du couple, pour justifier ou injustifier une union, c'est petit. Ce sont deux femmes, deux hommes. Il est plus vieux qu'elle. Elle est bien trop vieille pour lui. Il doit avoir un problème, c'est œdipien, c'est freudien. Merde. C'est de l'amour. Et l'amour est grand. L'amour est déraisonnable. Sans limite. Incompréhensible. L'amour est libre. Définir des règles et un cadre à l'amour est antinomique. Les prisonniers sont ceux qui pensent petit. Ils sont esclaves de leurs propres règles, qui sont en fait le reflet de leur peur, par manque d'ouverture d'esprit. Autrement dit, par manque d'amour. Voilà. Donc, c'était ma petite lecture. Et ça aussi, c'est une photo prise quelque part dans le Tarn-et-Garonne. Je ne sais plus où, mais voilà. Donc, j'espère que ça vous a plu, ce petit cri d'amour. Donc, bah moi, je vous aime et je vous embrasse et je vous souhaite un excellent dimanche. Et je vous dis à demain, si tout va bien.